Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Aldaw arambakan tayo ti fiesta ni San Jeronimo, padi ken doktor ti Iglesia. Ti popular nga nagkunkuna ti sana makamamo iti Biblia, sana ngamamo ni Kristo. Ti panagdadagop, ken ti panangpabaro tayo, ti kaunggan tayo, ti akem misyon nakaayaban nga mangyalawat, mangyalatiw, ti pamati, babaen ti biag ken panursuro, agyaman tayo ti Dios, agdawat tayo ti panangibabaet ni San Jeronimo, intunubigat ni Santa Teresita, idi kalman dagiti tallong arkangheles, dagitoy nga ramrambakan, ipalagipda kada tayo ti nakaayaban tayo nga mangyalatiw iti pamati. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amakiranod kadagiti ng santuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika sidutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ken San Jeronimo, tinasamit ken nabiyag a panagayat, itinasantuan a surat, ipaay mo kadita da kami at taom ad-adda, ti panakataraon mi, babaan tinasantuan a saom, ket babaan dagiti sinaguday ti Biblia, matumpungan mi ti ubog ti biag. Gapukan Kristong anak mo ken Apo mi, iso magipagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon awan tinggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Zacarias. Iti parmata, nakitak ti maysa a lalaki, asigem iti lubit a pagrukod. Sinaludsod ko no sadino ti papanan na. Insungbat na ngayon narukoden ti Jerusalem, tapno maamuan na ti kalawa na. Nakitak ng maddang ti anghel, anakisao kanyak, ket sabali ng anghel, tinangsabat kenkwana. Kinunana iti umuna ng anghel,
iti sabali nga anghel. Agtaray ka amapan, iti dayta nga agtutubo, asigem iti pagrukod. Ibagam ken kuana, nga dunto ti tao, ken baka iti Jerusalem, ket dakkel to unay ti syudad, amay kan iti bakod na. Inkari ti Apo, nga isunto ti agbalin nga apoy abakod, amang salaknib iti syudad, ken agnaed sadyay, iti amin adayag na. Kinuna ti Apo, ikantayo ti ragsakyo, da kayo at tao ti Jerusalem. Umayak makipagnaed kada kayo. Iti dayta a tiyempo, adunto a nasyon, ti kumamang iti Apo, ket agbalindan to at tao na. Ti sao ti Apo. Iapo ti mangayuan kada tayo, kas iti panangayuan ti agpaspastor iti arbanna. Iapo Denggenyo ti sao ti Apo, da kayo a nasyon. Ipakaamuyo ti sauna kadagiti adayo a purpuro, ket kunayo, isu a nang warawara kadagiti Israelita, ket umungen na ida, aywanan nanto ida akas iti panangayuan ti agpaspastor ti arbanna. Ti Apo ti mangayuan kada tayo, akas iti mangayuan ti agpaspastor ti arbanna. Binayawayaak dagiti Israelita, ket inispal ko ida iti panakabalin pinapigsa a nasyon. Umaydan to agkanta si rarago iti tapaw ti bantaysyon. Maragsakan danto kadagiti sagot ko. Agsalan to dagiti babalasang ket agragsak danto. Dagiti babaro ken dagiti lalakay agragon to. Liwliwag to ida ket pagbalinek to arago tiliddaang da. Pagbalinek to aragsak tiladingit da. Kaya po mangayuan kada tayo kas ti panangayuan ti agpaspastor ti arbanna. Agsao ka o Apo, dumdumgek to'y adiben mo, at akin ka dagiti sao amaga, itetiag nanayon na biag. Alleluia, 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 alleluia. At akin ka dagiti sao amaga, itetiag nanayon na biag. Di Apo at dakuma kada kayo. Di sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paaiken ka, Apo. Mas dao pay laing dagiti tattao, idi amin nga inaramid ni Jesus, idi kunana kadagiti adalan na, diyo liplipatan daytoy ibagak kada kayo. Dandanin mayawat ti anak ti tao, iti panakabalin dagiti tattao. Ngem di daam mo ti kay papanan ti sinauna, ta nailimed kadakwada, tapno di da maawatan. Nagbuteng da, nga agsaludsod ken kuana, maipapan iti daytoy. Ti Banghelyo ti Apo. Apo tayo nga Hesus Kristo,
Maridayaw ti Apo iti panakatipon-tipon tayo, na kayo nga kangrunaan nga trabahador ti iglesia, katulungan dagiti Apo nga papadi. Dito bikaryato tayo, agyaman tayo ta naregget ken narigta kayo, ilunglungalong na tayo ni Apo Rufo, iti dati nga beneg, iti panagserbi, ti arkidiocese tayo, nagagetpay, daytoy di nakapatpateg nga komisyon ken agkutkuti nga intero nga makatawan. Isot gapuna nga iti panakadagup-dagup tayo manitan, dita tema tayo dita, umay kayo kanyak, da kayo nga nabanbanog, ngagtartrabaho iti nadagsen, at aginana kayo. Ala, nasya at nakaanges kay manan, nagsala-sala kayo, nagkatakatawa kayo, mas asyanak kadagiti babakit, umureno bakit kayon, mangpatanor kay kumamot kadagiti agkabanwag, hangkay mga reject, ngam nagsiat no mangpatanor kayo ti agkabanwag, Diyos ko, ada tay bakit nga ipagpagnada nga agsanta nga pinanawan na ti trabaho na ti gobyerno, sana inted ti bagina nga nagkatikista, ginggana nga siya mapulo nga nasurok ti tawen na. Tila ang talaga nga impapati na inted na ti bagina, panawon na nga nagisursuro. Adalata, ububing nga baybayabayan na. Kadagiti aming nga trabaho ti parokya, adalata, ginggana nga nakabakbakit. Kaya nakapinpintas mat, no da kayo nga babakit, maawisyo dagiti apuyo, nga babalasangan, kada babaron, taano tawiden da kumadata nga kababalin ken galadyo. Taano din tuki din no natay kayo, natay moten ti katikisis, dayeti nakakalkaldaang. Isu nga sabay kay nga matay, sigurado niyo kadia nga adda, pangipatawidan nyo, dayta nga obrayo, naregreg aming nga ngipon yun. Isu nga pangasiyo nga babakit, aglalo da kayo nga taga Quirino, kun taga Cervantes, pangaasiyo ta hangkay nga agikat kun maawan ngem pangaasiyo ay Apo bagak to padiyo pangaasiyo ta adda ko makakadwayo met nga agkabanwag kun ububeng ni Juana adda pay laang dapat ni Juana hangin may ang nakasalog gitu eh. Siyempre ay ni Juana rajay nagsix na gubing mo tilanganan ang kunay lasin ay pasinsya siyempre dagita kalakaya kon 65 titawang kon kedi ubingak pala nga padi isuda dagitan ti daanen nga katikista asidaga nga matayon isuda pala ti katikista isu nga hamba nga saan, nagpatigda, ngam ada kumang kakadwada nga agkabanwag. Hoy, mang training kayo wan? Di tema tayo, iti dayto nga tawan. Ti tema, ti dayto nga tawan. Revitalizing the gifts of being, becoming, and belonging to the ministry. Tatatangarodan ka ministry, nagbalinan nga ministry. Yung ministry talagang opisyal nga pagserbian. Ministry, ti lector, ministry, ti communion minister, ministry, ti catechesis. Nagbaling kayon nga ministro. Ngam na kami ministra pala nga ministro. Talaga nga impapati nga pagserbianan, talo nga banag, being, ti kinasya sino yo,
ti kasasaad yo nga katikista. Ako na tayo nga mayata day launay, iti daytoy nga aldaw ni San Jeronimo, nga promoter iti panangipatag iti Biblia. Automatic ngamin, nga digiti katikista, lover of the Word of God, Bible people. Isot ga po na nga rod, nga dagiti lektor, ti another ministry da, to instruct the faith. So nga dagiti paray basa laeng kadida kayat ti agkatikista, dagijayon ti mapangko at atakaran iti siyaw. Maya dalaeng no mapandaag basa, ti may basa. Ngam di da pa'y pulos makaisuro ore da jela sisada. Automatic di ayan me, no lektor ka, katikista ka mat, do di mo kayat agkatikista, agikat ka nga lektor. Tadaya lektor, tanuhan lang nga siyo, agibasbasa, day ti biing yo, paray waragawag kayo ti sao. Gagapo ta paray waragawag kayo ti sao, na ibinggas iti kinasya sino kan kinatao ti tunggal katikista. Ti panagisuryo ke panagiyalati, panagiyalawat iti sao. Day ti kinasya sino yo, day ti biing yo, kukwana kayo ni Apo Jesus. Iyalawat yo. So nga ti katikista ka adda na uneg nga relasyon na kini Apo Jesus. Regular ti panagkararag na, regular ti panagkumpisar na, hanang akon kontraan ti panursuro ti simbaan, nakabuteng no dajay katikista sa paraywaras ti Pils, BHW pay, kontra dajay nga trabaho, katikista santo paraywaras ti kondom ken Pils, kati simbaan tayo, nadagsen nga basol ti panagiwaras kadagita nga ramramit ti panagati pati sikog. Ngam hangam mo, daya BHW nga nag-apply pa nga katikista nga volunteer, hanang mo nga agkontra, daya mapanaikas ka sa mga pamati, ken dayay panagiwaras iti pels ken panagati pati sikog. Hanapay nga mo manan datay katikista, adda ngamin datay para urnong tipos tati huiting. Hanamaam mo manan nga mangisursuro ti katisismo ngom promotor pay iti panagpusta ti huiting. Hanapay amo manan dayay katikista nga katikista isuna ngom promotor pay iti panagpasuksok ta nagkandidato garod nga konsilman. Kanagadumapan mangibagbaga iti bagas, sardinas, gatas, agas, DJ balayda. Ket agkara ito agkarapabayo ta kandidato garod iso nga imbagada manan nga saan paylaang ag-leave of absence paylaang ti katikista no nag-file nga kandidato. Ngam umay alat ta iti formation tano umunaglatta ti panakakonsinsyana, umay agrecollection, umay agseminar, tano maawatan na nga kabayatan ti panagkandidata na nga konsilman, hanga mabalin nga mapanmang balbalatong, kana nga mabalin nga, today is catechetical month. Gaputa catechetical month, naggagamutan nga agisuro ti catechesis, hindi mo lang sabay ti eleksyon. Dati-dati ka hamo nga agtotok, sabay ti misa, ano dyan nga agtotok? You know, my brothers and sisters, today is catechetical month. And we need to study catechesis. Kung kuna na diyan, ngam nagfailan nga kandidato gayam, ay apaw, delikadisa, baam tapay, kuna amat, So makita yo, nga nagdakkel nga karit, tagbalin nga katikista. Kasanumanan apaw, katikista isuna, sibil ti kasarda, kuna namanan, kita umanda dyan, nagdakkel nga karit. Di katikista gamin, itantandudo na nga talaga ti panursuro ti pamati tayo. Kuno di na pa ikaskaso ti agkasar, kada agkumpisar, na kasano ka nga rog nga katikista, nagdakkel nga karit. Being
ni San Pablo iti sura na kadagiti taga Galacia ibagana nga ti katikista ti biag na ket biag ni Kristo. Ti katikista adda ken ni Kristo. Ti katikista saan nga mabalin nga isina ken ni Apo Dios kukwa ti Apo. Gasem datang nga biagyo kukwa na kayo ti Apo. Gapo! Takukwa na kayo ti Apo, aket ti Apo, pagbungaan na kayo, adda ko mabunga yo agbunga, adu ko mati, ti kung kunakon diro, makaguyogoy, saan nga suka, ti katikista, saan nga agat suka, kisimpre no agat suka ka, makaguyogoy ka pa iti ubeng, makaulaw mo takatikista agat soka. Gasam nagdakkel nga karit talaga nga tagapulot, asukar, diro, makaguyugoy. Makita na jay katikista makaguyugoy. Sungor nga tayo nadamag ko nga dagiti amoyo meten no taga Santa Cruz jay tao agbabaklay ti cross. Nga magbabaklay ka ti cross, dagiti ebanghelyo tayo tatangay bagbaga ni Apo Isus nga agsagaba agtuok naragsak nga agsagaba han nga agmurmuryot 2,000 mo ti tangdan may son datan kasla nagsusuon ti alsong ti katikista gaputa adda ken ni Apo Isus naragsak kukwa ni Apo Isus kuka biing ti kinasya sinom adda ken ni Apo Isus tunggal katikista na ipaset ken ni Apo Isus anges ni Jesus ti anges na paset ti bagi you belong to Christ. It is the Holy Spirit alone that makes this possible. Agasem ket ni Apo Santa Maria ti pagtuladan tayo nga kaasigan ken kasingedan unay iti Espiritu Santo isu ti modelo dagiti amin nga katikista kukwa na kayo kasla kayo ken ni Apo Isus, kukwa na kayo ni Apo Isus, agbalin kayo kumangakas ken ni Apo Isus. So kukwa na kayo, paset na kayo, ti kinasya sino yo kasla ken ni Apo Isus, adakay ken ni Apo Isus, agbalin kay kumangakas ken ni Apo Isus. Dayta tinang kaayaban tay amin nga Kristiyano iso nga tunggal, Kristiyano katikista, tunggal na taengan, talaga nga datoy relasyon tayo ken Apo Isus, isu ti iyalawat ken iyalatiw tayo. Isu ti biagyo, na duma-duma ti pagakakumanyo, da kayo ti pastoral leader pay, da kayo pay ti para urnos iti tithing, da kayo pay ti mangtartarabay kadagiti paspasamak ken ramrambak ti liturhiya, talaga nga ti katikista ka all around. Talaga nga, dahito nga pamati talaga nga da kayo tinamburuan nga bayabay ni Apo Padi, mangrugi di jay gimong yo, mangrugi di jay sisayo. Dahito tinakaayaban yo, dahito tibiyag yo, dahito tipabaruan tayo. Dito'y bikaryato tayo, dahito titarigagay tayo, amin nga sisa, amin nga barangay, kaaduan, dagiti katikistana. Automatic, amin nga kaya na tagipakda arti sa uti Diyos, katikista. Automatic, amin nga mangyal alawat ken ni Apo Isus, dagiti amin nga communion minister, katikistada. Amuda nga ilawlawag, iburay, iranod, tinasantuan a misa, dagiti karkararag, dagiti aramid ti pamati. Talaga nga da kayo tinamburuan nga aniniwan dagiti papadi, napateg kayo, amuyo dayta, itibiyag ti simbaan tayo. Sutga po na nga, kitaan yung arod, tapabaruan nyo ti panangikumityo iti bagiyo, kitaan yung arod, tano dumuras kayo iti panag-mature, panagnakam, saan nga da kayo dagiti agikaskasir, kada agising-singir, saan nga da kayo dagiti nalaka nga agpunto, kada agpasugnod, gaputa, panagayat ken ni Apo Isus daytoy. No naintawan laeng ti panunot ken kababalinyo, depende laeng dijay padiyo, ken no namayat ti tiempo kakayat yo saan kuma,
talaga nga bukasyon yo datoy. Huray sinsino ti umay ken umalis nga padi, umay tumanen umalis saan tani Apo Isus ti makinkuka kada kayo. Ni Apo Isus ti nakay kamangan niyo, na Apo Isus ti gagam ken tariga kayo nga pagbalinan. Paunagan niyo daytoy nga relasyon ken pamatiyo ken kuana. Sa mga nasken nga nakasirsirib kayo, ti number 1, day tagalad ken kababalin niyo. No makita, dagiti isuruan niyo, ken dagiti tattao, dagiti kadakkelan nga panangipakdaar ken panangisuro, nakananakem kayo. Alaget tao kay latta nga managbasol tayo latta amin. At least, saan kayon nga super marites, super apal, super pasugnod, super imon, super misuot, super kasir, super singer, super palakpakan tayo, congratulations, certificate of appreciation. Agdaw-dawat iti recognition sa anen, Apo Jesus garod, ti pagbalinan nyo, hang agbirok iti recognition. Sapay la kuma, tagtultuloy, uray bakit kayon, ubing lata, dayta gagam kan tarigagayo, ngem. Adda kuma, tumanor. Kasla kayla kawayan nga awan ti rabong na. Kasla kayla sabang nga awan ti sabunganay na. Matayton awan ti sabunganay na, awan ti rabong na. Epes, lopes, niyamet, natayon, awan ti kapututan na. Alamet, masapol, babaan, matlaang kina Apo Diyos, ikararag. So nga, saan kay gamin nga managin bubukod, ipaset yo, umay kan nakong. Saan mo nga ngay baga nga, umay kan, tasukatan naktaw, ay mabuteng. No kasta ti ibagayo kadagay babalasang, mabuteng da. Tanakabut-buteng ngamin tinagbalinan nyo, di da kayat nga agbalinda nga kaslakada kayo. Sa nyo nga gulpyen. Papa nyo matatay baga, umay kan, tasukatan naktaw, kano kabuteng da ka. Hamunay nga ipadlaw, triningom latan intulong ka, nagbalikas to nga ison, madida magkaya nga karopropam kan rekapim, nimang trin-trining data ti baro nga huwana, mabaakan kan mabaketan, mabuteng da. Basta, mang patanor kayon, tano umado, amin dagi elektor. Sumanti ibagbaga tayon, pagpapatangan minto man data nga papadin. Automatic aming nga lektor ti ngamin duty pa ti lektor to instruct the faith. Tanagmadimet no da lektor kahit ko lang tagibasa. Da Ministry of Bistrad. Aglalo tanagado ti lektor nga sala mapan kunam no kalalaingan tian mo na agibasa laeng nga mangi pakdaar iti sao ti Dios, nariknam, naawat mo, kastamo jay katikista, mangiyalawat ti pamati, kasano nga mangiyalawat dato nga katikista ket nakarabrabaw ti pamati na, nakakapkapsot ti pamati na, dayjay talaga nga da kayo dagiti tattao nga kampay ide, natibker ti pamati na, kampay ide, barbareng lay. Lamaday dayo ti Apo, agyaman tayo kenkwana, ibabaot na tayo kumanisan ni Hieronimo, ure ni Hieronimo Realen, nga pade, nga taga Cervantes, birthday na tata, Jerome, ni Saint Jerome, launay, daytoy managayat iti Biblia, ure no kasla Leon, ti karungsot ken managpungpungtot ngem napalalo ti panagayat na doktor ti Iglesia, nagayat unay ti sao ti Diyos, katikista kayo, automatic amuyo kuman. So nga nakababain no, di katikista ka din na pa'y amu ti leksyonary nga A, B, C. Year 1 ka ni year 2. Agasem, very basic na jay. Katikista, di na amu ti maibasa. So nga agasem, nagado na jay pagtriningan nyo nga talaga. Ngam ininot, kabayatan ti panaglabas ti tawan, lumalaing kayo, ngam ti importante, makita kuman ni Apo Isus kada kayo because you belong
your being is in Christ, you belong to Christ, and you are aspiring always of becoming like Christ. Tarabayan kung tulungan na tayo iti Apo, iti daytoy nga gagam tayo. Tumakder tayo nga agdawat iti kaasina, tunggal panggap kuna tayo denggen nakam kadi. Dodawatan tayo aming nga dadaulo ti iglesia tayo, si pipinget, si papasnek da kuma, nga mangmuli ken mangtarabay kadagiti katekista, anapateg nga instrumento ti panakaisaknap ti pamati ken panakataginayon ti pamati. Dawaten tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Dagiti aming agserserbi iti gobyerno kas Kristiyano, iyalawat da kumamot na Apo Isus, babaan tinasayat nga panagserbida, dawaten tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Dagiti matutuok, marigrigatan, agsagsagaba tinaduma-duma nga sagsagabaan, nang runa dagiti agpulkok, unay nga katikista, tarabayan, pakirden idati Apo, mariknada kumati kaadana iti panagbiagda. Dawaten tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Ang paay kada tayo amin, kan nga dito ita, kan dagiti panggap tayo, inaldaw-aldaw, katikista tayo manmunusaan, kas Kristiyano, at adda kuma nga umasping tayo kini Apo Isus. Dawaten tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Amin nga pimusayan nga nagserserbi iti Apo, nang runa dagiti pimusayan nga katikista, sapay kumata mapandan sa dilangit, dawaten tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Ama nagayat unay, daydayawan kat pagyamanan da ka, italekmi, dagitoy nga daw dawat mi, tulungan na kami, tapno si pupudno nga maisaknap mi ti pamati, gapumetlaeng kan Kristo nga Apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinaraswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, gapot ayat pinadamida, na urnos da nakabinbin tasda. Tinapay genarap, di umay mitahiyawat, naggapu di trigo genubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, gapot ayat pinadamida, na urdos da nakabinbin tasda. Tinapay genarap, welawatem bendisyonam, o Apo mi papalinem kita, anasantuan na pagikendara. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo makaayo ti Diyos Ama, aman nakabalin amin.
Ipaay mo kadi Apo tatuladan mi ni San Jeronimo, panpanunutan mi kumati na santo na saom, iti kastada dati gaget, ken pasnek mi, amang idaton ken ka, iti daytoy a sakripisyo ti panakaisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay ti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbang anong mi kat pakaisalakanan mi, anda kami iti amin at tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, man nakabalin katagnalan na Dios, gapo ken Kristo nga apo mi, taparagsakom ti Iglesiam, ti panagfiesta ni San Jeronimo, pasengkedan na kam ngagsingpet, babaan ti na santuan na panagbiag na, isuro na kami babaan ti panangas kasabana, ti makayayo ken ka panangibabaet na ipaay mo kada kami tapanalaknib mo. Magkidanggay kam kadagiti anghel ken sa santo ikantami timno ti panakaydaydayaw mo kunami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagat napno da iti pakaydaydayawam. Hosana di kangatwan madaydayaw di umay dinagan di Apo. Hosana di kangatwan. Puno na'y Apo, abig ka santos, ikatigubayan, ti amin na kinasanto. Dawati mi nga ipaay mo, ta Espiritum, amang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam, katipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi ay Kristo. Isu disakbay ayawat na, si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa ninted kadagiti disipulos na kat kinunana, halain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan dedi panang rabida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sanented kadagiti disipulos na ket kinunana halaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baruken agnanan atulag iso maibuyat to may paay kada kayo ken iti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo, kinin ka panagungar, inakam insalakan, sikatinanubot iti sangalubungan. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo, katagserbi kami kan ka. Dawaten mi Apo tada kam amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pempay Apo, ti Iglesia manisak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti etna na Diyosan. Laglagi pem ni Francisco Santo Papa mi, ni Mardor sa Obispo mi, digiti amin nga obispos, papadi kastama digiti na et nga agserbiti simbahan mo. Laglagi pempay Apo, digiti kakabsat mi, amat maturog si ina na may ti panagungar danto, kaya namin digiti pimusayen, iti sidong takasim.
Awatom ka diday ti sidong teranyag mo, apakakitandaken kay ti rupan rupa, dawaten mi apo te pay mameta kaasim kada kami, aramidam ko mamay karikam amin tagnanay na biyag ket makiranod kamto, kay nagasata na Berhen Maria, ni sa Senyora di Guadalupe, ninagasat to sa iyong esposa na, kari tinagasat nga apostoles ni San Jeronimo, ken kari ti amin na sa santos, isuda na kapod na nagserbikan kari ti daga, makikadwa kam takad met kadakwada, mangitan tanok, ken mangiday dayaw ken ka, gapu, ken Yesu Kristo, nga anak mo. Gapugan Kristo, sikakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknuy kan ka man nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus, Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idem masiayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisikam kuma iti amin nga basol ken reribok, kabayatan nga ruray mi tinamnamaan mi ang kinagasat, tiyain ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon na ding tuag sarday. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basol mi ti kitam no dikiti pamati ti iglesyam. Krikas mayanur di pagayatam, ipay mo asi-asi ti kapiyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kinagari, tagnan ngawan tinggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasul ti lubong, idam kadakam ti kapya. Kakabsat ko adto ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban, iti padayana. Apo jak may karing, may kakaniyak, limay salasaom, mapaimbag tontoy kararwa.
ka di silaw mi di ka may karing agsermi apo sikat di gamang mi Gem dai ta abanga numan pa'y narami di daga no balubusan ti Dios grasya na di maibos ti banga agbalin abagnos Apo sikat ibilig mi Apo sikat di silaw mi di ka may karing nagserbi Apo sikat di gamang mi kas may sa abangan di namili narami di daga kasta tayo nagserbi di ako narugok narasinan mo Apo sikat ibilig mi Apo sikat di silaw mi di ka may karing nagserbi Apo sikat di gamang mi Kumararag tayo, ipamang ka di Apo, tati na santuan ay Eucharistia nga inawat mi asiraragsak, ita a fiesta ni San Jeronimo, tignayan na kam kuma, tignayan na ti puso dagiti mamatiken ka, tapno ipasnek da nga adalan dagiti panursurom, iti kasta maamuanda ti rebeng dang aramiden, ket iti panangan nurut da kadakwada, magunod dati agnanay na biag, gapo kan Kristo nga Apo mi. Amen. Tugaw tayo, denggan tayo ni Apo Rufo. Pagyamanan tayo ni Apo Diyos kakabsat, iti daytoy pan nakatipon-tipon tayo, nya nga iso ti rason, ti pagdadagupan, iso ti rason, ti panagtrabaho, iso ti rason, ti panangitultuloy tayo nga agmisyon, awan sa bali no di ni Apo Jesus, nga iso ti rabit ti biyag tayo, nya nakamkamaten tayo. Kastamot nga pagyamanan tayo, ti Bikar ko rin tayo ni Monsignor Florentino Escalona nga naanos lata nga mangidadaulo na adalata nga mang baybayabay kada tayo. Palakpakan tayo man ako. Thank you, Apo Flor. Kastamot ti kadwana dito Santa Cruz. Iso nga masapol nga umayda nga duwata nagaduda gamin na dito adalan da ni Father Allen Villarreal. Adamot dito palakpakan tayo. Thank you, Apo Allen. Pagyamanan tayo mati kora paroko ti sugpon ni Father Jeric na mga ayat unay kadagitay katikistana datoy. Thank you, Apo Jeric. At damot ni Apo Melchor na itinagan na in bagi na mati tagudin agagraman ni Father Teto nga kora paroko da kadat ni Apo Melchor nga kadwa tayong imay ngay kon selebrada nakipagkararag agyaman kami Apo Melchor palakpakan tayo sa kadagitay papadi yo Apo iti ngahan niya nakaumay dito ita maawatan ta Sabado ado ti schedule mangrugi man ti anticipated masses madamdama idanon yon to tinempaposon nga panagyaman Apo
No, kitaan tayo apo dito turungan dito grupo tayo umun-unagan nya. Ada umun-unag ti iti pagturungan na nang runa ti ikakapit ken Kristo ti na espirituan nga panagbiag tayo. Taawam mo sa baling armas tayo. No saan nga ni Kristo nga adda iti puso tayo. O rekas ano nga laing mo, ako na ni Apo Flor, o rekas ano nga sirib mo, kas ano nga pintas mo, kada kaariyod mo. No awan ni Kristo, awan lata ati maitid tayo nya. Para kanya tayo, ala, di kang runaan nga balong, kang runaan nga itid ni Kristo. Di kabibiyag tayo, di biing ako na ni Apo Flor. Antay nga dilaing mo nga agisuro, di pagari na ang dagiti tao, di wagas, di biyag tayo. No adda ni Kristo. Ala kada kayo ti panagsubliyo, ti panagawidyo, idanon mi ti balunan niya ti bendisyon ken grasya, kas kunana di may nga topic tayo tapay, adda at tulat nga makikadkadwa kada kayo agenggan ti panungpalan ti lubong. So nga ni Apo Diyos adda latta kada tayo. Ala ti kadagupan na Apo pagyamanan tayo daytoy nga gundaway awan sa bali no ni Apo Diyos palakpakan tayo ni Apo Diyos. Agyaman temanan iti parokya ti Sibilya kan ken ni Apo Padi Rufo iti ayat dalatta kada tayo. Amuyo meten ti ragsak ken rikot ti aga titipon ken agpakan ngem intay manen manganen. Tadatala ti magusgustuan ti katikista ta no sumalunat. Magyala ti liwliwada met. No di da manganen danyatan madin ay sunga tamanan ure di kapela na palpaan nakasagana manen diyayan ta no pamigsayo latang agserbi ken ta no kanayon kay latang nakaisem ure nalaad kayo basta nakaisem kayo pumintas kayo nya nagmalas met no nalaad ka lang aruden sa kapelahang nga umisem so adya manen napudot pay laeng dayay merienda tay manen pakumustahan yun to dagiti papadiyo ket tibikaryato tayo agramrambak ti piyesta ni Santa Teresita ti sumarno nga ta panagdadagop tayo palubos ti Apo dayay bikaryal Christ the King ngagdadagop tayo tumanan ala ket sabay nga mairing pas daytoy panagakome ditoy nga bikaryato sapay ta panawan mi met daytoy nga naaramid mi ti annungan mi ket agtultuloy ko matigagam kan reg tayo. Uray sinsino ti padi, basta iso nga iso ti Apo Jesus. One. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumangan Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misain kayo, agserbi kayo kadagiti kakabsatyo. Puso idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwa nga buti Diyos sa mangisalakan kanya. Tanalagit na nga adipen na ket manipod ita awagan dakwa nagasat tuy puso idaydayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwa nga buti Diyos sa nangisalakan